dagiti sa sarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita ana pauluan. Tinanipudan, ti ruot, abain-bain. Idion unana apanawan ubing, adamay sa nga ubing, ama nagbabain. Ultimo dagiti pada na nga ubing, kat ilam-lamangan na. Dagiti laeng naganakan kwa na ti kasar sarita na. Saan ama ibaon, gapo itinalabes, akinama nagbabain na. Numakakitan iti sabali a tao, kat kumkumlaban nga agbigpigerger. Iti maysa nga aldaw, kat Ay, nagdaga ang ti panawan, nano. Oray nakalinong tayo dito yung sirok, tidakla kayo. Marit na lata ti pudot. Ano san tayo na, landang? Sana balay? Tabasit mo ti mulmulaan ta adaga. Ay, uwan gayam. Ayan ni bain na nga anak ta. Un nga agpaysaw. Sa dinong ay tinapanan na. Kahit adalang itay dito'y abay ta. Ay, nay, lakay. Niibay ti sumungad. Nalabit ang alpasin ti panagmula na mo't itinatang iti bangkag na. Nanaw, landang, saan kayo pa nagpasa nagmula? Saan pa'y nga rod, ibay? Uy, agawaan nyo tani, nakaroon ti darang ti init. Isong arod ang naglinong kami pa, tama kasi nitla una yun ti darang ti init. Ala, lapsan kayo pa nga rod dito italod nyo. Tagawid akmatan. Wan ibay, madamdama lang. Malpas mi mutin ti mulmulaan mi adaga. Apayak lahat ngay madayo ka kada kami kininanang mo itay, ijay talon, bay na. Tatang. Bai na anak ko, kasta kadilatan ti pagpakitam kada kami nga ugalem, managbabain kalatan. Tatang, nakita nga minasumungad ni Nana Ibay, iso naglamangak. Kunakon kahit nga iso ti makagapaw. Amin lang nga nakaroba tayo kahit ilam-lamangam. Tatang? Saan anasaya at ti kasta nga ugalem, anak ko? Saan kami mo't nagkurang amang bagbagaken ka? Tatang, kasla nga min marunronawak, no makakita ak iti sabali a tao. Anya? Jak makakuti, no ada sabali a makakitkita kanya. Ay, nalabos daytan ngar aramidam. Di mo pa yun matulungan tiin ang magtrabaho dito'y unag ti balay. Dadaw! Adda kayo di sa balayaw! Ha? Ada tao? Mapanak ijay silid, tatang? Sige. Bai na! Mabit lang! Ay, ti marahin ang nagturong ijay silid. Dadaw! Adda kayo kaday! Wan tata! Mabit lang! Tay lukat ko tiri daw may! Apay ka day, tatarodarod. Anya ti bagayo kanyak. Umayak ko maumutang iti bagasyaw. Taday, pulos nga awan ti maisaang ni bakit kaw. Ha? Oray duwala nga sa angan. Mabalinain. Bayadak medla adagos ti mabulod ko abagas. Apaman na makaapit kamay. Bakit? Umay ka beet! Nay, apay aya, nano. Kwa, bumulbulod ni tatarodarod iti bagas. Nawadwad ka di pa iti bagas ta, tapabuludan taman, tanay. Awan ti maisaang da. Basitan, ngam ipabulod kulatan ati daduma. Tani, kasi kayo mat nga awan ti maisaang yo, tatarodarod. Ay na, agyaman ka na kayo nga agasawa. Naanos kayo nga agpadpada. Mabitlaang tata. Mangsukat ak iti bagas, iti pagbagasan me. Naimbag nga oras mo, baina. Asino ka? Ina, bakit? Siyak niramutana. Na
naggapuak iti adayo a lugar. Hindi mo gaman ti ulok, inaramutan na. Ay, nagtugaw kamutan ang nagkukot basang. Inigamaklang ti ulom. Mababainak, inaramutan na. Anya, Pangaasiyo, kadiyon ulitan ti mangigam kanyak. Sana ko na makakuti, nigaman nyo pa'y ti bagik. kasta ka de. Tumakder ka nga rudan, baina. Urayan niya ti bagbagayo, inaramutan na. Sana ka tumakder, aging nga saan kayo pumanaw. Baina anak ko. Sa dino tayan mo. Ay ayaban na kun ni tatang ko. At iwan dakon, tapno magatakderak matan. Mababay na ka talaga, no na sa bali at tao ang makakita kanyak. Anya. Ha. Apay ngay ang masakit kamutan, baina. At ngamin bakit anang igam iti ulok, tatang? Ha. Sino abakit? Diyay ngay nakisarita kanyak, ijay likodan ti balay. Ne. Awan mo tinakita ka bakit akasarsarita anak ko. Adda, tatang, nagbayag pa'y anak katakder iti abay ko, idi ay ayabandak. Talaga nga awan tinakita ka bakit anak ko. Anya, Mabitlaan, tamangalak iti danom nga inumam, kan panglabar ko kin ka, anak ko. tatang, agawitan. Mabitlaan anak ko, kasarsaritak pala ang niibay. Nano, anya ka din ayat ti mapaspasamak iti anak mo. Ang talong-tongak, Ha? Indalungdong namat ti imat na atwalya. Ay, hindi mo latan ni kaskaso ti anak ko, ibay. Aywan gayam, kaano ka diti panang buras mo itinatang, tamay sa ako natang danam. Sana siya ti agburas iti nateng nano. Nudikat ni bukong akabsat ko. Imbag pa'y ni Bokong tamakaunan nga agburas iti mula na anatang. Kasano, kat imo namot ang nagmula. Ala nga rod, ibagak ka ni Bokong amay sakan kadag iti agburas iti nateng na inton bigat. Ay, kasanungay ang makaluto baina. Nakaatipil ka matlatan kanyak. nanang, ang mga noomay manan ni nana ibay, mabaina. Ni, anya kumangay ti pagbainam, kat kaaruba tayo mat ni nanam nga ibay. Nakita nga min na limabas akadwana ni Tata Bukong. Lumabas dalaang dito'y paraangan nga agturong ijay bangkag. Tagburas da itinatang akadwada ni tatang mo. Bakit? Nakaluto ka iti pagarmusaran. Tanay, mapanak makiburas itinatang. Saan pa'y analuto ti inabraw lakay? Kasano kat nakaatipil matlatan ni baina kanyak? Ay na, baina anak ko. Adaywam man ni nanang mau, tanay, aglutluto. Maladaw akon iti pakiburasak. Tatang, Nakalabasan dagiti kakadwa nga agburas itinatang. kasano noomay damanan dito ingay, mabaina. Anak ko, saan dan nga umay? Taim munadan anapan ijay pagburasan itinatang. Iso nga adaywam ni nanang mau, tapno makaluto. Agina na tayo pa'y kakadwa. Napodo ti panawan. Kat aglinong tayo pa'y lang iti sirok ti kayaw. May salangan akal lang. Maburas tayo nagitinatang. Wan. Oy, nano. Malagip ko ti putot mo. Managbabain launay. Kabutang na dagiti tattao iti lugar tayo. Jakman ammo iti dayjay nga ubay. Kumkumyapoten na makakita iti sabali at tao. Naidumduma mo ti ugali na. Taklat-latan ato maray no makakitan iti sabali at tao. Ay. No naiggamamatan ti ulo na, agtugaw kat saanan ang makatakdag apo iti nalabos akin naman nagbabain na. Baina, adda ka din ni nanang mo. Ha?
Nana. Ha? Ni, anya ka din ti mapaspasamak kan ka ba ina? Kalaat ang nagkukot ka, kat di ka matanagkot, di ta nagtakdaram. Nay, remain. Si kamot gayam. Wan, imbaon nak ngamin ni Ibay. Kat iyawat ko kan kati kwarta atangdan ni Nano ang nagburas itinatengda. Ay na, agyaman nak Nay, baina. Apay anak kakukot kamot ditan, anak ko. Sana ka makakuti. Kaputa mo ba, ina? Anya. Ay, ala, saan ako nga agbayag, landa? Iti kasta, saan mababain ti anak mo kanya? Ay na, nalabos ti naman nagbabain ni Baina nga anak ni Landang ading. Wan nga rod manang. Agasem, ta saanen makakuti, idi kinasaritak. Agkukukutlatan, Naidumduma dayjay nga ubing. Nakaatipil latan ka dagiti naganak na. awan apulos ti kaayayam na, gaputa saan mat arumrumor ije balayda. No makakitan iti sabali a tao, kumleben, ket mapan aglemengen. Ay, sayang dayjay nga ubing. Ni, apay anak ko nam asayang ni Baina. Sayang ko nak, ta saan ang makatulong ka dagiti naganak na. Imbes ko maabalunan namat ni tatang na iji talon. Nakakaasi ni Nano ang mabisbisinan iji talon. Asino nga iti kasarsarita ni Baina ijay sirok ti kayo? Awan mo ti makita ka tao. Amuklatan ti jar ni Baina no da sa bali at hawa makita na. Agkukot ket saan mo ti na makakutay. Ha? Anya ka din ti mapaspasamak iti anak ko. Nakaron ti panagbain na. Ta nagtugawon na nagkukot. Ay, tinasayaat. Asitgak ti anak ko. Panawak pa'y lang ti trabaho dito'y bangkag. Baina, anya ti mapaspasamak? Tatang, hindi bakit anak isarita kanya? Dumaw dawat iti danom. Sino abakait? Dayjay man. Ha? Awan matan, tatang. Baina anak ko, awan ti nakitak asabali at tao dito'y talon. Dua talang nga dito'y. Anya? Ala, agawid tan anak ko. Amangan no mabisin ka laan, iso nga agduduma ti makitkita. Mas daawak atalagan, lakay. Saanan agagangay ti mapaspasamak ka ni Baina nga anak ta? Nakaturogan ni Baina. Adda ka no makitkita na abakay kit makasarsarita na pa eh. Anya ka din dahito ang mapaspasamak kan kwa na. Jak namnamain akastoy ti ugali ni Baina, bakit? Manipod na ipas ngay. Nakaatipil latan ka data. Lakay. Nalaboys ti kinaman nagbabay na. Awala ko man ti anak ta akaskin kwa na. Anya ka din dahito asasawam. Managbabain launay. Kit pulos mo't nga awan ti maitultulong na kadata. Lakay. Ala, maturog tan bakit? Jak kayat a panunutan no apay a naikanta iti anak ama nagbabain launay. Awan, dagiti dadakkel mo, Baina. Si kalaeng jada dito'y paraangan nyo. Si kamanan abakat. Kita enak, Baina. Saan ka nga agdumog? Mabaina. Kinasarita kan iti kalabas. Awan lata ti panagbaliw mo. Sobra ti kinamanagbabain mo. Awan mo't lang ti pakairanudan ken ka dagiti dadakkel mo. Agtalinaed kan di tanagtakderam. No iggamanda kanto dagiti tattao. Agkupit to dagiti bulong mo. Ket maadaan kanto met iti siit.
Apang laban mo kadagiti mangdangran ken ka. Anya ka din ti mapaspasama kanyak. Apay aba mas pasitak. Ikat agtuptupo ti pulang iti bagi. Baina! Baina, anak! Ayan mo! Baina! Ay na, sa dino nga tante ayan ni Baina. Awam mitin dito'y balay. Nabayagan na sapsapulon tayo. Ngamawan latamot ni Baina. Nano, landang. Sinawar min taglawlaw. Ngam saan mi mat makita ni Baina. Awan mo, saan may abakita? Ay nalakay, madandanagan ako. Awanan di anak ta. Patsik nga gawid tumit lang ni Baina dito'y balay. Uray po utam ti kunak. Bakit? May salawas ang tinapalabas. Ngam saanan ang nag-aawid dito'y balay ni Baina. Dito'y paraangan ti kanayon apagay ayaman na hagmay maysa. Itala ang anadlaw ko ti ruot ti arubayan. Naidumduma ti lang aday ti aruot. Ababa, kensitan. Nagkupit ti bulong ti ruot, idi inigamak. Saan? Saan ang mabalin? Kaya rigan ti ruot ti ugali ni Baina. Numaigamam ti anak ko. Agkukot, kat saan mo ito nagkuti? Ni nga ta Baina, dahito'y aruot. Nagbalin aruot ni Baina. Ket naawagan daytoy iti bain-bain. Tunggal tao ang makasagid iti bulong ti bain-bain. Agkupit daytoy ket agukradto matlaeng no awanan ti tao iti aglawlaw na. Iti amin a panawen agbiag ti ruot a bain-bain. Ditan ubing tinanipudan ti ruot a bain-bain. Ditan ubing tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Isagani Yalong Bulliser. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.